Kalau biasanya aku taunya mie burung dara itu yang kuning guys. Nah ini sekarang udah ada yang varian goreng dan kuah. Langsung aja kita unboxing. Kira-kira kalian udah pada nyobain belum? Nah ini 20.000 aja udah dapat 8 pieces guys. Udah dapat 2 mie goreng original, mie goreng pedasnya juga 2, yang ayam bawang 2, dan varian pedas gurih juga 2 guys. Coba kalian cek di keranjang dapat harga berapa guys.